Bueno, pues amigos, ya vamos en camino hacia el juguetón, hacia el mero centro de Toluca. Estamos ya en camino. Espero que este evento sea pues el primero de muchos, que los compañeros se animen a participar. Como ustedes ya vieron, pues la mayoría de equipos de sonidos de Toluca nos están apoyando. Muchas gracias a todos. Esperemos que sea bueno, es por una causa noble y pues de verdad vamos a ver si juntamos pues, por lo menos unos 1000 juguetes, ¿no? 500 juguetes. Entonces ojalá y cuando ustedes vean el video les guste. Estaremos recolectando el día de hoy y estaremos repartiendo el día domingo. Ahí en el Facebook se aceptan lugares a donde de veras que tengan necesidad para los niños, pues también de la calle, los niños de bajos recursos. Vamos a tratar de regalarles una sonrisa y que el día domingo les lleguen sus Reyes Magos, ¿verdad? Estamos aquí en el mercado de Palmillas. Vamos en camino hacia la Alameda. Ya casi son las 3 de la tarde, vamos corriendo, porque a veces con el trabajo pues no es posible salir antes, pero le estamos echando muchas ganas. Espero que esto sea un gran evento. Ahí vamos en camino a la Alameda. Los sonidos de Toluca unidos por una sola razón: la sonrisa de un niño. Ustedes pueden ser sus Reyes Magos. Vamos a enseñarle a la familia a dar, a los hijos a dar y también a recibir. Ojalá y se pongan de lo mejor. Ahí vamos en camino. Al ratito más imágenes ya en el evento. Estará transmitiendo también el señor Alejandro Linares, la gente de Sensei TV, que también ellos estarán pues transmitiendo el evento. Ya vamos en camino a la Alameda Central. Miren ustedes cómo se pone el tianguis de Palmillas, full. Ahí vamos, muchachos. Baila, baila, Margarita, esta gaita sabrosita. Quiero comer las bolitas de tu boca, que está rica. Quiero comer las bolitas de tu boca, que está rica. ¡Vaya, Jaramillo! ¡Gózalo, gózalo!
ya llegamos al centro de la Alameda. Aquí mero va a ser. Aquí están instalados los compañeros. El audio, aquí va a ser. Vamos a buscar un lugarcito, un estacionamiento para acomodarnos y empezar ya. Aquí va a ser, aquí es la Alameda. Aquí va a ser el evento. Dale negro para grabarte. Parece que está por la los argumentos. Un saludo para todos, de parte de los mexicanos de Díaz. Todo el mundo a bailar. ¿A qué no entendemos? Todo el mundo a bailar. Se baila y se goza, como se fuma a besos. Sonido Galaxia, le llegó el maestro Alejandro Linares, Sensei TV, Sonido Galaxia, a la gente de Medellín. Bienvenidos a los cielos, los niveles de cultura soberana, a la media central de Lucas. Estudiantes juveniles, los llenos de cultura, el Ponce, ¡vamos! Esto se baila brincando y ganando, allá y para acá. Para la moto del sabor, saludos, de parte de DJ Ponce.
De Santiago de la Gotepec llegamos, organización Chicos Sinceros, pero bien sabrosos. Ay, Dios mío, Dios mío. Para mi compadre Sergio, el pelón del micrófono, y calibre sonido cuatrero. Para el Chimalhuacán. Para mi compadre Pepe Mendoza, Estudios PM. Mi compadre Arturo, sonido Guachareta. No viene desde el infinito ni más allá. Viene de San Juanito apoyando sonido guayabo. Es de famoso Voice. Para los chamacos de Maya. Para mi compadre Armando Morales. Al guayabo y el vaquir, para el jumbo. Mueve la cadera aquí, mueve la cadera allá, mueve la cadera aquí, mueve la cadera allá. Viene, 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 viene. Qué rico con trabajo. Sonideros de la vieja escuela, para el Pollis, para Pablo Luca, para el Gama Carrusel, para Sterling, para el Expo, para el Mago, para el Jumbo, para Bakir y el Guayabo. Ábreme la puerta porque vengo borrachón. Ábreme la puerta, que vengo bien borrachón. En el corredor, tiradito por el patio porque vengo sabroso. Sabroso. Me acuesto en la cocina, no tengo almohada, mi amor. Y mañana vas a estar furiosa si me la tumbo. Porque yo mañana sigo con mi mismo son. Con mi mismo son. Ay, que ando borrachón. Mueve la cadera aquí, mueve la cadera allá, mueve la cadera aquí, mueve la cadera allá. Eso, qué bonito, amigos y caballeros. Para toda la gente que nos acompaña, vámonos a bailar sabroso. Para ti, María Elena, para ti.
Ya estamos listos para la entrega de juguetes de Toluca. Tenemos aquí a Sonido Remix. Gracias. padre. Voy a dar la voz, todos conocen a la banda. De la máquina. El piloto Capitán Boys. Y los demás compañeros que pues no pudieron venir, vamos a empezar ya el trayecto directo al cajón, vamos, ¿verdad? Vamos al barrio del cajón, San Pablo Topan, a ver qué tal nos va. Y ahí le vamos a dar vuelta. Ahí vamos para allá. Fórmanos ahí atrás. Chicos, ¿cómo están? Bien, todos, qué buena onda. Vamos a hacer Eric, baja una. Ahorita que les digas que todos digan gracias a los sonideros del Valle de el que Toluca. no esté formado, no le vamos a dar nada. ¿Vale? Que les explique de qué es niño. Hoy les platico Te grabe, señora. que... Ahí se lo mira. Ah, mira, tenemos hasta camarógrafo, ¿eh? Bien formados, ¿eh? Bueno, pues hoy les platico que vienen varios compañeros y todos ellos tienen equipo de sonido. Ustedes saben qué son los sonidos, ¿verdad? Los bailes, todo les gusta. Híjole, ya nos vamos, ¿eh? Para la próxima. Bueno, ¿tienen algunos compañeros de sonido? Por ahí se van a presentar los compañeros. ¿Conocen a Eder la voz? Yo no lo he Eder la escuchado. voz, sonido la máquina, sonido capitán. Este es de las vitrinas, sonido Dayton. Remix anda por ahí también. Esto que les traemos es
lo juntaron todos los sonidos el día viernes en Toluca. Les vamos a regalar una pelota porque todavía vamos más para arriba donde hay comunidades más necesitadas ya. Entonces tomen distancia por tiempo. ¿Sí van a la escuela o no? Sí. Tomen distancia por tiempo. 1. Pero díganles todos juntos, gracias sonideros de Toluca. Espérense. Gracias sonideros de Toluca. 1, 2, 3. Gracias, sonideros de Toluca. Ahora sí, muchachos. Yeah. Ahora sí, un aplauso, chavos. Ese es para ustedes. Gracias, ¿No traen encendedor? Bueno, como les vaya tocando, ¿vale? Sí. ¿Vale? Sale, vale. Conforme les vaya dando, ya se van haciendo un lado. Agarra otra, Harry. No. ¿Y aquí cómo se llama? Cuéntenme. ¿Barrio qué? ¿Bordo Nuevo? Pueblo Nuevo. Ah, Pueblo Nuevo. Pásame para allá también. A ver, Majo, ayúdenme. Que se formados, porque si A ver, no... bien formaditos, el que se salga de la fila no le toca, ¿vale? A los que ya les dieron ya. Ya tienes tú. Ahí le falta. ¿Dale? Nos vamos haciendo para allá los que ya tengan, para que no, no nos hagamos bolas, ¿va? ¿Cómo te llamas, campeón? ¿Cómo? Órale, Orlando, hasta nombre de... No quiero una. Ah, bueno. Y ahora... Se la cambio con la... Una roja, va con las esferas. ¿Este árbol? No. Híjole, qué mala onda. ¿Cómo? Campeón. A este cambio se la quítale el suyo y dale una pelota. Ándale. Ándale. ¿Tú cómo te llamas, campeón? Campeón. Ah, no tiene nombre. Bueno, lo vamos a bautizar, ¿eh? A ver, ya tenemos allá a Daito que va a ser padrino de bautizo. De nada, cuídate mucho. ¿Ya? Ya la tengo para la secundaria. Vale, chicos. A ver. Sí me cabe, mira. Ahí estuvo. Ahora vamos más para arriba. ¿Qué te dijeron? ¿Qué le puso ahí? Ahora le salen un montón de chavillos, ¿eh? Se ve que sí trabaja. Sí, ¿verdad? ¿Cómo están, chicos? Y al que no conteste no le vamos a dar nada, ¿eh? ¿Cómo están, chavos? Ah, ¿verdad? Hasta gritan, tú también, mira. Bueno, pues les platicamos que somos de una asociación y somos... ¿Conocen los sonidos? ¿Les gustan los sonidos? ¿No te gustan los sonidos? Ya puedes retirarte. De aquí Bueno, para que salgan pues todos. es una asociación de sonidos de Toluca. Hoy, bueno, pudieron venir pocos compañeros. Está Sonido Dayton, La Máquina, Harry Mix, por allá adelante anda Eder La Voz. Y yo soy su amigo el capitán. Entonces, el día viernes hicieron ellos un evento donde recaudaron todo esto y muchos sonidos más fueron a dar sus aportaciones. Entonces hoy los compañeros les van a dar un obsequio esperando que se la pasen bien, que puedan jugar mucho con él, ¿vale? Entonces, vamos a mandarle un mensaje a los compañeros de que nos están viendo ahorita también por internet y vamos a decirles gracias, sonideros de Toluca, ¿vale? Entonces, a la de 3 les decimos todos, ¿vale? Gracias, sonideros de Toluca, ¿va? 1, 2, 3. Gracias, sonideros de Toluca. Órale, buenísima onda. Un aplauso, chavos. Ese es para ustedes. Fuerte. El que no aplaude, no hay pelota, ¿eh? Fuerte. Bien.
aquí, por aquí nada. Hola. No, mejor no. Vente a formar tu mano. Mira, corre. Acércate. Nomás conocen al Yemayal. Nada, cuídate mucho, campeón. Juegas mucho, ¿eh? No, ¿de qué, señor? Buena tarde. Dale, chicos. Juegan mucho. Se cuidan. Adiós. Feliz año. Gracias. Decía que si me da una para su hijo. ¿Y por qué no corrieron hasta allá, muchachos? Sí, estábamos. ¿Sí le llegaron los reyes o no? No han llegado nada. ¿No han llegado los reyes? Nada. Pues ya llegaron. A ver, fórmense, niños. Fórmense, hijos. Lo malo es que no le llegaron los reyes, ¿eh? No es cierto. No es cierto. Con tu hermana. Formaditos. Párenlo también, señora Barco. ¿Todos son de la misma familia? Gracias a Dios. A ver, ¿quiere que le traemos una tele, eh? No la traigas. Disculpo, licenciado. Esto que les traemos, ¿sí conocen los sonidos, no? ¿Los sonideros, no? Ajá. Esto lo juntaron todos los sonidos de Toluca. Es para todos los niños, vamos más para arriba todavía. Acércate, mira. Espérense. Primero tienen que dar las gracias a los sonideros. Tienen que decirle gracias, sonideros de Toluca, ¿eh? Todos juntos a la 3. 1, 2, 3. Vete, Río, Fórmense. ¿Ya? ¿Están todos? Vamos. ¿Quién falta? ¿Tienen todos? Regálame una pelotita para Adiós. no tanta familia. Solo aquí entretener. Aprovechaste, este es el señor y yo entretengo en otra cosa, ¿verdad? Sí, gracias. Gracias. Se cuidan, juegan mucho. Gracias. Pórtense bien, que ya vi que necesitan a ¿de qué? Buenas tardes.
Está bien, está bien. Pues aquí seguimos en el municipio, en la región de San Pablo Topan. La verdad es que pues bastante niños, seguimos buscando las zonas pues, más marginadas de aquí del valle. Ya está bajando todo lo que traíamos, pero pues todavía nos sobra bastante, y aquí seguimos. Sonido Eder la voz, sonido Harry, sonido Capitán, sonido La Máquina y un servidor de ustedes, sonido Dayton. Aquí pues estamos echándole muchas ganas, a esto que es el juguetón de Toluca. Ahí vamos muchachos. Ahorita que lleguen los demás, mira, ahí vienen. Corre. ¿Sí llegaron los reyes o no? Sí, ¿verdad? Si les dan algo, sí llegaron. Sí, no. ¿Verdad que sí? ¿Cómo se llama aquí, señora? Barrio del Cajón. Barrio. ¿Y para allá más enfrente qué hay? Hay otras casas acá de este lado. Pero todo para enfrente, ¿para dónde sale uno? Si se va todo por enfrente, la verdad que sí no sé, pero si hay un camino que luego baja para abajo, sale a San José Buenavista. Pues por ahí no, por ahí bajamos. Saquen la bolsa de los juguetes. ¿O quieren pelota? Saquen los Hot Wheels y todo, los Max Steel y todo lo que traemos. A ver, tengan, señora, para que agarre los dos. ¿Y tú? No, es Saraí. No hablas, Saraí. ¿Y tú cómo te llamas? Esmeralda. Oye, puros cristales en su casa, Esmeralda. ¿No está por ahí Rubí? Aquí no hay Rubí. ¿Y usted cómo se llama, señora? Sara. No, es una niña es el Luz. Pero hay poquitos niños. A ver. Coméntales, licenciado. ¿Tienes una pregunta? Ya que no estuvimos allá. ¿No les hemos dado a ustedes, no? No. ¿Seguro? Las mandaron los señores. El gordito ya le di. Mire, pues les trajimos un perro. Pero tienen que, esto es de los sonidos de Toluca, ¿sí conocen los sonidos o no? Sí. Miami, De Toluca, de Mr. Robot, de Cristal, Todos, ¿y quién? Ese güey, dale un poquito. Mr. Robot, sonidero, dice. ¿Conocen a Eder la voz? Sí, ese, dile. Pues les va a bailar hoy. Pero si ustedes le aplauden, Tienen que decirles todos juntos. Ahí está el sonido adentro. Todos juntos. Gracias, sonideros de Toluca, 1, 2, 3. Gracias, sonideros de Toluca. Ahora sí, niñas, a ver.
¿Sí quieren o no quieren? Es un juego de té al niño. ¿Cuál quieres? Como si ¿O quieres una pelota? ¿Te la cambio? ¿Cuál quieres? ¿Sí? ¿Te doy una muñeca y me das esa? ¿No lo quieres? ¿No? ¿Segura? ¿Te falta ya? ¿Con todo? ¿Qué vas a decir? Dales una pelota ya a los muchachos, ¿ya los viste ahí hacer? Dale pelota, pelota. Mande. Vale. A la niña ya le dio. No, ya. Escóndemelo. Gracias. ¿Listos? ¿Ya? A la niña Gracias, chicos. Se divierten, juegan mucho. Como dijo la señora. Más o menos a qué altura está el camino. ahí en el puente. Yo aquí todavía estoy más para abajo. ¿No es el único que se ve? ¿Es por ahí? Sí, ¿no? De aquí también para la vida. Pues ahí salimos así. No, de ahí tú que ya te la sabes. Seguimos. Órale. Aquí seguimos amigos. Tratando de regalar sonrisas. Todos los sonideros de Toluca. Aquí seguimos. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? ¿Sí llegaron los Reyes, Leonardo, no? Te vamos a regalar un juguete, ven. ¿Qué quieres que te regale? ¿Sí estudias o no estudias? Sí. ¿Qué estudias? ¿La primaria? Mira, ven, te vamos a regalar un juguete. Es de parte de los sonidos de Toluca. Y una mochila, ven. No, pues yo te lo voy a dar a ti, ya le dimos allá a tu hermanito. Ahí es tu mamá. Ahí viene, mira. Ahorita que venga su mamá, pero...
Esa es manita, ¿no? Aquí es como. Ya sales aquí a San José Buenavista. ¡Córrele, señora! No se vaya a caer. Se acaba la pila. ¿Qué pasó, máquina? Para hacer un video más. Sí, pues ¿Le vamos a regalar un juguete, señora? ¿Sí estudia Leonardo? ¿Cómo se llama? ¿Sí estudia o no estudia? ¿Y reprueba o es medio burro? Es medio flojo, no es burro. Le vamos a regalar una mochila, señora, de parte de los sonideros de Toluca. ¿Sí llegaron los Reyes o no? No, aquí no llegaron. ¿Te gusta el fútbol, Everardo? Pues le vamos a regalar un balón y una mochila. ¿Cómo se dice, Everardo? Tienen útiles ahí, para que los aprovechen. Échale ganas, ¿eh? Es mi niño. Pero aquel es más desastroso, ¿no? Está haciendo apenas la tarea. ¿Aquí cómo se llama, señora? San José Buenavista, chico. Chico. ¿Sí te gustó, Everardo, o no? Es para que estudies, ¿eh? Para que juegues. Si no, luego te va a crecer la panzota como unos que yo conozco. ¿Sí o no, licenciado? Aquí cuidando las vacas se nos va la panza. Sí. ¿Cuántas tienen? Ahí viene allá el... ¿Cómo te llamas tú? ¿Cómo? Cabrón, se llama cabrón. ¿Y también tú estudias? Sí. ¿Sí? ¿En qué grado vas? Primero ve. Órale, primero ve. Te voy a regalar una mochila con útiles para que la aproveches el primero ve. ¿Vale? Sí, ¿Cómo se dice, niños? Para ustedes también. ¿Vale? Le das unos a tu hermano y unos para ti. ¿Vale? ¿Cómo se dice? Un aplauso para los muchachos. Échale ganas, ¿eh? Pásensela bonito, ¿eh? Esté bien, señora. Ándele. Vamos a seguirle. Ahí vamos, todavía tenemos muchos juguetes. Venimos cargados de juguetes. Estén bien, señora, cuídense. Adiós. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? Néstor. Néstor, ¿y tú? ¿Quieres una pelota? Les damos una pelota. ¿Qué pasó, señora? ¿Le regalo un globo? Sí. Pero no traigo globo, señora. ¿Qué traen entonces? Traigo pelotas, juguetes. Pues ya me creces que se fue a pasear Tantito, mi ¿eh? niño. Tantito. ¿A dónde se fue a pasear? Sale, muchachos. Carmita. Ándale, pásele, pásele. Ay, Ah, pero con tal de que me quite ese perro, no me vaya a morder, ¿eh? ¿cómo se llama? ¿Cómo se llama el perro? Jarrimín. ¿Sí llegaron los Reyes o no? ¿Eh? ¿Sí llegaron los Reyes a la casa? Me da, sí, ay, pero sin nada. Es como, ¿no llegaron, señora? ¿Cuántos niños tiene? Tengo uno, dos. Pero ya están casados, ¿no? ¿Eh? Ya están casados sus niños de Está usted. casado, pero se salió, tiene que de entregar mis juguetes, se fue a Charmita. No, se fue a echar. No, mentira. ¿Cuántos son? Feliz. Son dos niñas. Uno. Dos niños. Dale la pelota al licenciado. Y una. Aparte me hubiera que sus dos hijitos. Aquí ya te dieron. ¿Cómo se llaman estos dos hijitos? Charlie y Jair. Órale, con Charlie, ¿eh? Charlie la voz. Charlie la voz. Del guayabo. Saludos. ¿Les vas a dar aquí? Eh, Pues darles un dulcecito para empezar.
ver quién quiere. ¿Cuántos son? Fórmense, niños. Nada más hay 2 niños. Pues nomás ellos. Van a pasear. No, pues. Lo perdieron, estos están ganando. No, pero acá está la mamá. Si ya les dieron a los niños que Pues son de acuerdo. nosotros, ni Esos niñitos que pasaron, que les dieron primero, ni son de acuerdo. Son esos. No, pero no son para el... Tengan cuidado con la camioneta, chicos. Para acá, Juguete, mis No, ellos ya les dieron. ¿Ustedes ya les dieron? ¿Ustedes ya les dieron? chamos. Mentira. Ya les dieron. Nada más falta la Tengan niña. cuidado. Nada más falta la niña. Ese hermanito viene de desinfante. ¿Y usted una pelota? Ya les dieron. ¿Ya? A ver, tú pásale. Pero todavía falta. Ese falta mi niño. Espérate, Órale, un carrito. Una pelota. La que te digo, pásame, ¿no? ¿Qué es? ¿Niño o niño? Niña, hay un niño. Un niño. Una niña. Dame una pelota. Uno para pelota. ¿Es niña? Sí, niña. una niña. Son 2 niños y 2 niñas. Son niños. Muchas gracias. Ándele, señora. Ándele. Aquí andamos. ¿Sale? Cuídense, muchachos. ¿No se portan bien? ¿Cómo te llamas? Uciel. ¿Y tú? ¿Y tú cómo dijiste? ¿De qué grupo norteño eres? ¿De los Tigres? ¿No le llegaron los Reyes entonces? ¿Quieren una pelota o un juguete? Un juguete. Lo traigo puros para niños. A ver, abre la señora. A ver, Eric. Un juguete para hombres, dice, ¿verdad? Traemos caballos acá para el amigo. ¿Ese o este? ¿Ese o este? Te habla Eric. Te habla el Leder. ¿No dijiste pelota? Una pelota. Hola niños, agarren las pelotas. ¿Y si estudias o no? Sí. ¿Qué año vas? 6º. Dile gracias, sonido Eder. No. Dile gracias a los sonideros de Toluca, así como te digo. Gracias. Voltea para la cámara. Gracias. A ver. Sonidos de Toluca. Sonidos de Toluca, gracias. Gracias, sonidos de Toluca. ¿Y tú? Gracias, sonidos de Toluca. ¿Cómo te dicen? ¿Cómo te dicen? ¿Y cómo te dice la banda? Pollo, órale muchachos. Cuídense mucho, Échenle ganas. Ese es el panzón del Eric. El Eder. Bueno, pues nada más para agradecer a todos los compañeros de todos los sonidos de Toluca que nos apoyaron. Ya terminamos de repartir los juguetes que traíamos. Muchas gracias. Creo que vimos muchos niños felices. Demasiados niños felices. Nos vamos con una gran satisfacción. Gracias al trabajo de cada uno de todos ustedes. Gracias a todos los amigos que nos Queremos agradecerles a todos y cada uno de ustedes por esa gran colaboración que aportaron todos ustedes. A nombre de los compañeros que hoy fuimos a regalar una sonrisa, así mismo les queremos agradecer a ustedes por ese apoyo. Esperemos que el próximo año sea mejor y agradecemos también a la familia que hoy estuvieron al pendiente con nosotros. Gracias a todos los compañeros sonideros, le damos
Las gracias a ustedes, porque yo creo que se hizo todo esto, ¿no? De verdad agradecerles a todos los que apoyaron, aportaron, y a todos los compañeros sonideros, bueno, pues una felicitación y un buen esfuerzo que hicieron. Muchas gracias, nos vemos el próximo año. Sonido La Máquina, Sonido Capitán, Harry Mixer, La Voz y todos los demás compañeros sonideros de Toluca, gracias. Nos vemos. Cumbia, cumbia y amor. La rueda de la cumbia ambagosa va con emociones, la rueda de la cumbia ambagosa va con emociones, enamoraba a la muchacha y conquistaba corazones, enamoraba a la muchacha y conquistaba corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones. Los tambores se quejaban y los pitos sollozaban, los tambores se quejaban y los pitos sollozaban, y un negro que la escuchaba de sentimiento lloraba, y un negro que la escuchaba de sentimiento lloraba, enamorando y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones. Dulce cumbia, cumbia y amor, qué sabroso. Enamorando y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando estaba yo y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones, enamorando y conquistando corazones.